Пробитие. Есть пробитие. Готов. Мехвод контужен. Скорость движения и поворотов снижена. Танк уничтожен. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен.